être seul. La victime, la reine des Goths, a 1, 2, 3 fils. Un de trop. Donne-nous son premier. Romain, grand Andronicus, général victorieux, regardez mes larmes, répandues pour mon fils sur ses seins. Ils lui donnèrent le lait qui colore son âme. Vas-tu l'égorger dans les rues de Rome, parce qu'il fut un tigre pour sa patrie, comme tes fils morts pour la vôtre? Si tu veux égaler les dieux, fais-le par la clémence. Pardonnez, madame, il mourra. C'est la coutume pour apaiser les ombres de nos morts qui crient en bas. Rome, entends-tu mon cri? Pas le vôtre, madame, dit le général. Et sans un mot, les fils égorgent en guise de viatique pour leurs frères morts en route vers le néant. Le prince découpe ses morts. qui crie après sa mère, le premier-né promis au pouvoir, lorsqu'était au pouvoir celle qu'à présent la poussière embrasse, Découpe ses membres, afin que sur les flots de son sang, les héros aillent plus facilement dans le néant. La sœur, cette fois encore, regarde, lèche, cette fois encore, sur la main du vainqueur, son père, le général, le sort des ennemis. Paix et honneur à mon père. À mes frères morts, mon tribut de larmes. Cri maternel, muet de la barbare. Le reste revient à l'empereur. Qui est l'empereur? Moi, Saturnin, moi, patient, je suis l'empereur. Que dis-tu sois empereur, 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 que dis-tu sois empereur. Le général, poliment, refuse, trop grise cette ombre, et trop las son courage, trop lourde l'épée pour son vieux bras, avec le fardeau du son qui se mue en métal, arrache de main plus faible de son frère la couronne, la jette au premier-né. Mais entre les mains de l'élu moite de sueur glisse l'héritage. Il rampe et dans la boue le repêche. L'empereur de Rome, c'est Saturnin. Les mains moites. Le bon général lui offre sa fille, afin par ses entrailles de demeurer unie, comme par son épée, au nouveau maître de Rome. Certes, elle est déjà fiancée à un autre, mais Rome est Rome, l'empereur est l'empereur. Le peuple exulte à son choix, à rien lui suffit pour exulter dans une telle affliction, et une couronne sied à n'importe quelle tête. La tout nouvelle empereur prend son cadeau, la fiancée de son frère des mains du général. Le cœur des fils chante pour celui qui a été bafoué, l'autre, candidat au trône, on gesticule avec les épées. Sa fiancée est notre sœur. C'est à lui qu'elle était promise. le général est le général de son empereur, l'épée dans sa main devient légère, pour en mettre un fils. Mais n'est pas légère assez pour tuer tous ses fils. La fiancée de l'empereur échoua à son fiancé. Le fils du général couvre sa retraite. Le général crie trahison et hurle à la garde. L'empereur en est pour ses frères, avec sous les yeux les seins épanouis de la reine vaincue. Il traîne jusqu'au palais son butin de chair. Le nègre aiguise ses dents contre sa chair. Le général partagé par sa propre épée. Moi
moitié romain et moitié père de ses enfants. Entre rires et applaudissements de la foule, s'ouvre la poitrine devant les écrans de télévision. Monte au tribun son cœur battant et dans un cri, dans le vide, sa voix se brise. Prêtre rapporté, sa fiancée à l'empereur. Réponse de l'empereur, depuis la tour de commandement, sa main fourrage déjà dans le buisson pubien de la barbare. Sa main fourrage déjà dans le buisson pubien de la barbare. Voici qui témoigne que je suis ton fils. Et voici pour moi, laisse ton calme. Montre ma force. Barbare, ta mort, tu ne mérites pas d'autre nom que le diable. Donnez-moi le poignard, mes fils, et voyez la main d'une mère blanchir l'honneur d'une mère. Halte, madame. Elle n'a pas encore tout ce qui lui revient. D'abord battre le grain, ensuite brûler la paille. La poulette faisait parade de sa chasteté, de son vœu nuptial, de sa fidélité. Que ce badigeon elle noircit votre Altesse, qu'elle emporte tout ce Bataclan dans sa tombe. Et si elle y parvient, que je sois eunuque, nous allons fouiller le mari dans quelques trous secrets et faire de sa charogne l'oreiller de notre jouissance. Et quand vous aurez le miel convoité, ne laissez pas vivre cette guêpe, elle nous piquerait. Je vous le garantis, nous ne prendrons aucun risque. Bien, madame, nous allons par le viol jouir de ton honneur soigneusement préservé. Oh, ta mort, tu Elle parle. femme. Je ne veux pas entendre. Oh, monseigneur, faites qu'elle m'écoute un mot seulement. Écoutez-la, belle souveraine, à vous la gloire de voir ses larmes, que votre cœur soit sans pitié, comme la pierre pour les gouttes de pluie. Attends, jamais vu son petit faire la leçon à la tigresse. Oh, ne la rends pas féroce. Tu as ses dents, le lait bu à sa mamelle est devenu marron. À ses tétons, tu as su, c'est la tyrannie. Mais les mères ne couvrent pas toujours des fils identiques. Implore-la à toi d'être femme et d'avoir pitié. Quoi? Tu veux que je me comporte comme un bâtard? Il est vrai, le corbeau ne couvre pas l'alouette. Pourtant, je l'ai entendu dire. Aussi cela pouvait être maintenant. Le lion pris de pitié accepta que l'on rogne ses griffes royales. Des corbeaux, dit-on, nourrit des enfants et gardent les laissons, ni leur pouvait mourir de faim. Oh, accorde-moi, même si dans sa dureté ton cœur, dis-moi si mon pari bonté, du moins, quelque pitié. Je ne sais pas ce que c'est.